Yeah. You already know. What up, G? R.E.Z. Roughnecks. CNG. That hot, bro. Memang tak ada hot, bro. Memang tak ada hot, bro. Memang tak ada hot. Yeah. Yo. Drive it ampang, have it up long. Well, good morning. Nasib baik hari ini tak hujan. Saya pedalnya nomor Netflix SX 161727 KAW F11. Hari ini nak buat assignment What's in your garbage. So saya sekarang di Kota Belud. Saya Kampung Pelawat Kota Belud. Kita sediakan meja untuk pengkelasan garbage. So sekarang ni nak pergi ambil garbage tu. Semalam nak buang sampah ni, tapi hujan, so dah ambil sampah. Yes, that's my little dog. So itu dia sampah, dah banyak. Kalau dalam assignment dia nak sampah yang dikumpulkan 2-3 hari, accumulate in 2 or 3 days, but this plastic bag contains 1 to 2 weeks garbage. So we'll start to open. Pertama sekali, the first thing is you got to wear a hand glove supaya tangan tak kotor lah. This garbage plastic, the garbage bag is contain 1 to 2 weeks accumulated garbage. Suppose my wife asked me to throw it yesterday, but yesterday's weekend heavy rain, so cannot go anyway. So first thing, so different plastic, tissue, so next akan buat penerangan tentang contamination yang akan ada pada setiap jenis sampah yang ada di sini. Dalam bahagian contamination, seperti yang saya periksa tadi dalam garbage bag sampah, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 jenis sampah yang ada.
yaitu botol plastik, daun pisang, bag plastik, kentang apa itu, ubi manis ataupun dalam English sweet potato, and then kertas, tissue paper. So saya start dengan contamination botol plastik. Botol plastik ni menyebabkan it cause both land and water pollution and poses risk to the soil and marine life. Bila derang dimasukkan ke dalam tanah, dibuang ke dalam air, they leak harmful chemical, and then the best solution to use or to recycle plastic bottle is to reuse water bottle which are eco-friendly. Plastic bag is same as plastic bottle, difficult and very costly to untuk recycle, dan kebanyakan bag plastik ni atau plastik pembungkus ni akan dikumpulkan di tempat pembuangan sampah, landfill site, di mana ianya susah untuk degrade. Mengikut kajian, untuk mendegradekan plastik bag atau botol plastik ni memakan masa lebih kurang 300 tahun baru dia hancur. Kalau kita buang begitu saja di atas tanah, ke dalam air, dia akan bertukar, breakdown kepada pecahan-pecahan yang kecil, tiny toxic particles yang akan contaminate tanah dan air di mana dia dibuang. Dan bila dia sudah pecah kecil macam tu, contohnya binatang laut akan termakan plastik-plastik ini, dan ikan ini akan menyebabkan bahaya atau membunuh binatang-binatang tersebut. Dalam bag plastik tadi kita jumpa banana leaf, daun pisang. Kalau mengikut yang saya baca, banana leaf had potential to reduce microbial contamination. Dia mengurangkan kontaminasi microbacteria jika digunakan sebagai pembungkus, contohnya pembungkus makanan, berbanding dengan plastik, pembungkus makanan plastik. Using banana leaf as a food wrapping is the most reliable as food and cuisine wrapping. This should be a criteria to look for into other species or varieties of banana as potential wrapping. Packaging configuration pack with banana leaf is an easy alternative to get and preserve the quality of fruits for longer storage time. Dia akan, bila kita bungkus contohnya buah dengan menggunakan daun pisang, ia akan memanjangkan
masa penstoran untuk buah-buah yang dibungkus dengan daun pisang. Kita juga dalam beg sampah tadi kita juga ada ubi manis yang sudah busuk, sudah buruk, rotten sweet potato, sweet potato ni dia potentially have a potential damaging disease caused by a fungus. Bila tomato sudah buruk, dia akan ditumbuhi dengan fungus, kulat-kulat yang membawa disease. Disease tersebut mudah berpindah secara sentuhan melalui equipment, jentera, mesin, melalui serangga, melalui contaminated soil. Dia akan mengkontaminate tanah dan apa-apa material tumbuhan. Sweet potato can be easily prevented in most cases. Black root, nama penyakit tu, disease tu. Black root on sweet potato can be easily prevented in most cases, but chemical control of already infected plants is not available. Dalam beg sampah tadi juga kita ada kertas. Contamination in paper recycling referring to soiling of paper with food, with grease, chemicals or other noxious compound, or to the inclusion of inappropriate material for the intended paper grade. Simple soiling is easy to understand once you use a newspaper to soak up transmission fluid. For example, it is no longer recyclable. The paper is no longer recyclable. Food can be also a source of contamination, which often comes as a surprise. The truth of the matter is that it is difficult to separate pizza grease or other food contaminant from paper fiber. This is a major issue in the hotly contested debate surrounding single-stream recycling, as food contamination seems inevitable. Selamat pagi Puan. Saya Fredolin, jangkit belajar di UTM Space. Saya perkenalkan, ini Puan Nimpa, Cikgu Nimpa daripada SKSM Edmund Kota Belud, Sabah. So, saya akan bertanya kepada Puan mengenai cara-cara pembuangan sampah di sekolah Puan. Cikgu, bagaimanakah cara pengumpulan atau cara pembuangan sampah yang dilaksanakan di sekolah Cikgu? Sistem, yaitu sampah dibuang mengikut jenis sampah tersebut, yaitu kaca bekas yang tersebut dibuang ke dalam sampah yang telah Tong sampah yang sudah disediakan. Oke.
dalam melaksanakan pembuangan sampah ini, adakah terdapat masalah untuk melaksanakan sistem atau cara pembuangan sampah yang dilaksanakan di sekolah itu? Pada dasarnya tidak ada masalah, sebab anak-anak sekolah atau murid-murid di sekolah saya itu mudah dibentuk atau diajar untuk membuang sampah dengan cara yang benar. Jadi masalah tidak ada. Oke, terima kasih Cikgu. Halo, antara faktor yang mungkin merencatkan aktiviti recycling ialah mungkin sekarang kita ada biasanya dekat bandar-bandar atau shopping komplek, dia ada letak tong sampah mengikut benda yang boleh dimasukkan ke dalam tong sampah. Contohnya peti sampah pertama kertas, peti sampah kedua kaca, peti sampah ketiga aluminium, keempat mungkin barang-barang elektrik, komputer, dan ikut dia tong sampah tu ikut dia punya kelas lah, klasifikasi. So kadang-kala ada bandar atau pekan kecil dia tidak majlis perbendaharaan situ tidak sediakan kotak-kotak sampah itulah, tong-tong sampah yang spesial yang khas mengikut bahan mineral cara buangannya. Dalam task nombor 5 ini, suggestion for improvement. Kalau awal pertengahan tahun 2000 dulu ada macam iklan dekat TV ataupun kempen cara-cara pembuangan sampah yang betul, mengikut sistem, mengikut jenis sampah yang dibuang ke dalam tong. So sekarang sejak akhir ini tengok macam kurang iklan atau kempen atau seminar ke apa untuk memberitahu kepada orang awam, memberitahu kepada masyarakat cara pembuangan sampah yang betul. Mungkin adakan dokumentari yang boleh disiarkan di TV, RTM, TV3, YouTube mengenai masalah jika sampah tidak diurus dengan betul. Mungkin para pemimpin-pemimpin kita juga boleh membantu dalam kempen-kempen ini supaya orang ramai, masyarakat setempat, masyarakat global seterusnya dapat membuka fikiran supaya mengurus sampah mereka dengan betul. Task terakhir dalam assignment ini ialah task nombor 6. Reflection on outputs in relation to what have you obtained in class. So dalam kelas ini untuk assignment ini dululah. Assignment ini memberi peluang membuka minda saya semasa membuat Google mencari bahan di dalam internet, membaca pelbagai permasalahan sampah, kepentingan untuk mengurus sampah dengan betul, membuang sampah dengan betul, dan nampaknya semasa memeriksa kandungan garbage bag saya, rumah saya tadi,
sampah tidak diuruskan dengan betul, yaitu cara pembuangan sampah itu tidak dibuang mengikut jenis sampah, kaca, plastik, kertas, and then bahan yang mudah rosak, busuk seperti makanan. Ya, semua itu perlu dibuang mengikut sistem, mengikut tong masing-masing supaya pembuangan sampah dapat diurus dengan betul. Dalam kelas pula, apa yang diajarkan oleh pensyarah sememangnya banyak membuka pikiran, memberi maklumat baru, ilmu baru mengenai masalah sebenar di luar, di dunia ini. Masalah sampah kalau tidak diuruskan dengan betul akan menyebabkan pelbagai penyakit, pelbagai permasalahan, tidak kira kepada manusia, juga akan berlaku kepada ikan-ikan. Kalau buang di laut, plastik yang kecil akan bertukar jadi kecil, bertukar menjadi bahan kimia yang akan membunuh ikan-ikan yang menjadi sumber protein kita dari laut. Sementara kalau kita membuang sampah dengan tidak terurus di darat, di kawasan tanah, tidak menguruskan dengan betul cara pembuangan sampah ke atas tanah, juga akan merosakkan keadaan tanah. Dan daripada itu, cara pembuangan sampah juga perlu disusun, dikumpul dengan betul, mana yang boleh di-recycle kita guna semula, contohnya seperti botol air boleh guna semula, kontainer ais krim, kalau beli ais krim boleh guna semula sebagai tempat makanan, dan pelbagai lagi. Contohnya sisa ikan, sisa makanan yang lain, sayuran yang sudah rosak atau tidak diperlukan lagi yang dibuang, disimpan satu tempat, kalau dicampur dengan tanah boleh menjadi kompos untuk memberi baja kepada tumbuh-tumbuhan yang lain. Tas terakhir telah dilaksanakan, telah disiapkan. So, assignment video ini, your waste management at home, diharap dapat telah melengkapkan salah satu assignment untuk subjek environment. Saya mengucapkan terima kasih kepada pensyarah, kepada juru kamera, pembantu, kepada Puan Ninpa, Cikgu SK SNN Kota Belud, atas temu ramah, dan sekian, terima kasih.